see noor rattur, kes tänasel 6. Suure Munamäe rattarallil noorte sõidus võidu nopib. Eelmisel aastal võidutses siinsamas 5. Suure Munamäe rattarallil spordiklubi see poiss Elvis Ormus. Tume selline tõmbuvast nahaga poiss, aastaid juba kiirelnud Eesti jalgrattaspordis alates põhjakikkusest poisid, kui toona jooksis püsti laualt läbi panema lõngakera taga. Elvis Ormus eelmisel aastal 3 etapivõitu võtnud. See etapp tegelikult on 340 numbri all seesama Jasper Varep, kes enne tänast etappi jagab Martin Karroga 2 etappi kokkuvõttes 3. ja 4. kohta. Nii et tiimikaaslased Jasper Varep ja Martin Karro on liidergrupis sõitmas ja on enne tänast 3. otsustavat etappi jagamas 3. ja 4. kohta, kui Steven Sumberg Andreas Grossmaniga on liidrid enne tänast etappi. Koos ülikogenud teistele selga näidanud küllapa situatsioon. No nii, pilgud siin olgu, veel ei ole näha pilote mootorratturit. No nii, kes meelde siit tõusust üles tulemas on? Ebraste perepäälik Kristjan Ebras. Kristjan Ebras on jõudnud koos tütre Elisabeth Ebrasega, kes on valitsev Eesti meister Imatra Bosonni, Itaalia provinimi, pedaalia rattur. No nii, ütlen häält puhata, ootuselt oleme, kes võtavad oma võidu eelmisel aastal Elvis Ormusen parim noor rattur olnud pika tõusu tipus. Tõesti, just Prantsuse veloturil Tour de France'ile või Alpides sõidetakse ja kõige kõrgem tipp on Alpe d'Huez. See on Eestimaa, me oleme Eestimaa Alpides piltlikult öelduna ja me oleme Eestimaa Alpe d'Huez'il 333 meetri kõrgusel merepinnast mõõdetuna ei ole Eestimaal kõrgemat punkti, kui on Silvaanias asuv Suure Munamäe tipp. Suure Munamäe tipp. No nii, keskpunktis püüame eristada Kuldar Põderile, Kuldarte sõidust sõidetud tund aega, alustati kell 11.02, kell on hetkel 11.59 minutit, nii et minuti pärast oleme täna 9. augustil aastal 2025 jõudnud päeva teise poolde ja tulevad ratturid, rahvas, kas teie olete valmis? Teie olete kõik valmis, tervitamaks tänase sõidu võitjatel. Noorratturite võit, vaatame kas ei ole seal veel Andreas Grossmanitest vormis, et see ründamas, ei ole seal Martin Karrat, ei ole seal Jasper Varepit.
ja 7. koht Pärtelile. No nii, ja vaatame järjekordselt vaatame finišijooni poole. 8. koht läheb spordiklubi ZCMC ja 8. koht ja tuleb. No nii, 8. koht tänases võites 342 numbri all sõitnud Hubert Maripuule ja 335 numbri all on finišis ei keegi muu kui Georg Henri Pungar, vanusrühma M613, võita täna 327 finišijoonel ja see numbri all Kristjan Ebras. Kristjan Ebras 369 finišis, Aati Rinne, spordiklubist CMC 341 numbri all, lõpetab 303 numbri all, lõpetab sõidu Kevin Tertsman 370 number, samuti finišis 337 Jan Tammeste spordiklubist CMC. No milline võidusõit! Rõõm Tartu Ülikooli Akadeemilisele spordiklubile, 2 parimat kohta sinna läinuna, kui Tallinna etapile Jasper Vareka oma võimu näidanud võidu võtnud, siis täna oli hoopis Martin Karro kord. Me teame, et Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi peatreener on töötanud tuleste viis läbi käinud Kaspar Auster, kes muuseas harrastussõitjate võidusõidul enne tänast 3. etappi hoiab Silver Krossi järele teiste kohta. Kaspar Auster Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi, Helvin Ärab need tõesti tõsist tööd kavatsen muu rakkuritega Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubist ja väärse tulemuse poisilt täna. Võitja Martin Karro, kelle tikka poega see etapile saatus on. Palju õnne ka sulle, Martin Karro on tänane võitja ja teine koht täna Jasper Varekile, 3. koht ja Oskar Märsile, 4. koht Andreas Grossmanile. No nii, raske teekond siia Munamäe tippu. Punases sõiduriietas sõidavad Viljandi rattaklubi ratturid. No nii, vaev on näetud 371 number finišijoonel.